näe, Chloe, meie uus maja. Tore näha, et lõpuks kolib ka keegi sinna Frankensteini lossi. Tšau, mina olen Liam. Tugev ja vaikne. Mulle meeldib. Mis väikesed jõuluvanad need on? Need on aia päkapikud. Aga miks nad siis aias ei ole? Inimene. See on hullem, kui ma arvasin. Mida te tahate? Meie päkapikud oleme siin, et kaista maja teisest dimensioonist pärit olendit eest. Ja nüüd oled sina ainus, kes saab meid aidata maailm hävingust päästa. Mina olen valmis. Siime ja tuld. Ma võtan! Me oleme päris hea tiim.